Bueno, invitashon spesial tambe na tur nos hendenan, spesialmente tambe nos studiantenan pa asistí, pa registrá den kaso aki, pa asina por forma parti di konferensia aki, ku ta bai tuma lugá, manera ku ya a kaba di menshoná, dia 26 i 27 di òktober próksimo. Por manda bo informashon via un e-mail address, ku ta e email address di Joyce Pereira, around saternet.aw, i asina bo ta haya formulario pa por inskribí, pago nan por tuma lugá na mesun momento online, si bo tin online banking, òf dia ku bo yega akinan tambe, por hasi esaki di forma cash. Pa mas informashon tambe, por yama na number di telefòn 567 4699, 567 4699, i asina por haya informashon, òf por bishitá tambe e Facebook page di Fundashon Lanta Papiamento, pa asina abo tambe por forma parti di fin di siman, djabièrnè i djasabra, di konferensia di Papiamento, pa huntu nos selebrá e aña di Papiamento.